Kondwerani ndithu inu makamu angelo, muyamike zimene zioneka usiku wa lero, lipenga la chipulumutso lilile, chifukwa mfumu yathu yaikulu yagonjetsa adani ache. Likondwerenso dziko lapansi, chifukwa cha kuwala kochokera kwa mfumu ya nthawi zonse, ndikudziwitsa kuti mtima onse wa dziko lapansi wachosedwa. Eklesia mai watu akondwerenso, ndikuzimveka kuwala kwa muni wa ukulu, mutaliti munonso, muzaze ndi chiluluto chanthu. Ambuye akhale nanu, ankhalenso ndinu nomwe. kwezani mitima kumwamba, tayikweza kwa Ambuye. titokoze Ambuye Mulungu wathu. Inde nkofunika kwenera tikumtokoza, zona tinkofunika ndikwenera kuimbira Mulungu Atate amphamvu zonse, ndi mwana wake mmodzi yekha uja, Yesu Kristu Ambuye athu. Ndiye anakweza ngongole ya Adamu, ndikutsuka magazi yake tchimo lija. Lelo ndi chaka cha Pasaka, pamene nkhosa yeniyeni yazipereka yokha nsembe yathu. Usiku wa lero ndiwo usiku weniweni wa chipulumutso, zakale zija zinali kuyerekeza za lero. Usiku uja ana Israeli adatuluka ku Igupto, natya nkhosa ya Pasaka napaka magazi yake pakomo pawo, naolokapo uma nyanja ija. Usiku wa lelo Yesu adapambana imfa,